Charakter włoskiego krajobrazu jest muzyczny. Muzyczność jego jednak nie wypowiada się tylko w dźwiękach, towarzyszących codziennemu życiu tej ziemi, lecz także w dojrzałym, mądrym kształcie, w zarysie wzgórz i dolin, w perspektywie cyprysowych alei, w melancholii antycznych fontan o kolorze i zapachów utworu Dybusiego. Ta muzyka trwa nieprzerwanie. Trwa w anielskich chórach poranka i w gregoriańskiej melodii wieczoru. Trwa nawet wówczas, gdy mrok ciepłej nocy zaciera kształt krajobrazu. Albowiem milczenie może być również kształtem muzyki. Oto tajemne księgi krajobrazów oprawiane w bezcenny lazur horyzontów. Któż odczyta te wielotomowe księgi piękna zapisane drzewami? Rzekami, wzgórzami, te złote stronice o odcieniu starego pergaminu, iluminowane księżycowym światłem, czerwienią jarzębiń i popielatym lutem jaskółek? Krajobrazy włoskie działają kojąco na człowieka, lecz niepokój wszystkich horyzontów jest równie trapiący jak granice oddzielające człowieka od człowieka albowiem myśl krajobrazu, nie sięga poza jego horyzont.